Seo é na ainmhí a lampa. Tá na ceapairí ag léim. Tá na madraí ag rith. Tá na sioráif ag rith agus ag léim. Tá an cearc ag déanamh uimhreach. Bhain Maighdean an Laoigh bonn óir. Tá buachaill agus cailín ag súgradh sa pháirc. Tá an Garda ag taifead iad. Ansin Liam ollpheist amach as na crainn. Bhris sé an luascán. Rith na páistí. Bhí eagla orthu. Dúirt an Garda leis an ollpheist, Stop ansin! Tharraing an Garda an gunna. Dúirt an ollpheist. Scaoil an Garda é. Scaoil an Garda é agus thit an ollpheist ar an talamh. D'éirigh an ollpheist arís agus rith sé an tsúil. Cad é atá tú ag déanamh? Tá mé buachaill bácáil. Tá mé ag bácáil buachaill an tinte. Rith, rith go gasta, ní gheobhaidh tú greim ormsa. Ha ha, tá mé thuas. Níl mé mo dhroim. Ó no, tá mé ag dul síos. D'ith an madra rua a bóithín sinsir. Oh no! An bhfaca tú an peil aréir? Chonaic, bhí cluiche maith ann. Cé a bhí ag imirt? Liverpool agus Everton. Shh! Cad é rinn nó é drop? Is mise Ollphéist. Íosaim ainmhí earc. Tá agus tá ocras orm. Woof woof! Arr! An mbeidh leat? Lig dom! Arr! An mbeidh leat? Maith thú madra. Tá an lá go breá. Íosfaidh muid sibh. Goitse fá choinne siúlóid. Tá an ainmhí ina chodladh. Rith! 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 Go gasta! Rith!